إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja abar onorár sámne niyom maik e súra Sofátor dase duwá sairgúa ayator tafsir loi házir óiyi. Acá gorí Allah taalar hukum loi ar dase onore onorár sámne pec goijjum. Yárfore acá gorí Allah taala onorá bekkúnore aram raikké. Hás gorí añár murubbiyane keram ókkol, Allah taala onorár háyatore daraz gorouk. Baki Allah taala bekkúnore sehet ar afiyot rakouk. Yar mazé foila nomboror hotá hoó zaibo de ayat ókkolor torjoma. Foila cúrur mazé añára sai ayat ókkolor lofzi torjomare sai. Aijja asé zibá tofsir pec gorá zaibo, híbar mazé súra Sofát, yáni 37 nombor súra, e súra Sofátor fañssúa ayat. 11, 12, 13, 14, 15, e fañs ayator tofsirore pec gorá zaibo de. Héntolla héçe foila nomboror ayat óilde 11 nomboror ayat. Yáni, فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. 11 nomboror ayat ibár torjoma zodi saá de óite gile, 11 nomboror ayat ibár torjoma óibo de, Allah subhanahu wa taala hoitó saádde, فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam hoitó saádde, tuñí taráttú fusár lo. Tuñí taráttú fusár lo de, foidaicor etebare, bananor etebare, foida gorónor etebare. Tará ki dase sokto, naki dase asman zobin, ziín niki Allah taalaye foida goijjé de, Allah taalar hílkotor bútore asman zobin, héndilla jibal fahár ókkol asé, héndilla dase ki hoó, fóricta ókkol asé, iínore banannan dase bicí sokto. Héntolla torjoma, lofzi torjoma eddúr óibo de, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí fusár lo taráttú. أهم أشد خلقا, ki tará bicí sokto de foidaicor etebare, أمن خلقنا, naki Añí ziín niki asman zomin ókkol foida goijjí de asé, híin bicí sokto óibo. Hiyár fore hoódde dusára tukrar mazé, "إنا خلقناهم من طين لازب، من طين لازب." Cúba sára hotá, Allah taalaye hoódde cúba sára hotá, añí taráre foida goijjí de, eén hodin fúñth loi aró, bíza meçi loi, ziín lázib, ekkán ekkán loi aró asé, mulsok milaiya. Mani, gañça fúñth loi aró, héndilla bíza meçi loi aró banaiyí. Ze meçi niki de asé, ekkán ekkán loi aró de bazi táke, héndilla meçi loi banaiyí. Yar fore dusára nombor ayat, yani 12 nomboror ayat, "بل عجبت ويسخرون." Bolke, ai Muhammod, tuñí taajjub ói zor goi tarár halotoré sai aró tará thattha gorér. "وإذا ذكروا لا يذكرون." 3 nomboror ayat, yani 13 nomboror ayat. Zodi taráre honó nosíhot zodi gorá za de óite gile, "لا يذكرون", tará nosíhotoré ki no goré, kobul no goré. "وإذا رأوا آية يستسخرون", 4 nomboror ayat, yani 14 nomboror ayat. Tará zodi honókkan mujeza dehér de óite gile, mubalaga gorí aró bec gorí thattha goré. "وقالوا", aró ki hoó hoó de, "إن هذا إلا سحر مبين." Iín to kiccú noó, eén de asé sorasor, zahér bahér hoó de jadugori. "وقالوا", aró hoó de, "إن هذا", iín kiccú noó, "إلا سحر مبين، إلا سحر مبين." Hoó de iín de asé zahér bahér jadugor, jadugori. Hán tóile e 15 nombor ayat eddúr. Tó kúlasa hotá óilde, ayator torjoma yián óilde eddúr. Hán tóile añára abar sai ayator torjomaré cóñçor mazé. "فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا." Tuñí fusár lo taráttun, fusár lo de ki, foidaicor etebare tará ki sokto naki de asé ziín asman zomin foida goijjé híin. "إنا خلقناهم من طين لازب." Añí taráre de asé norom meçi loi, fúñth meçi loi banaiyí hoó de. "بل عجبت ويسخرون." Bolke tuñí de asé taajjub ói zor goi, tará thattha gorér. "وإذا ذكروا لا يذكرون." Taráre honókkan de asé nosíyot de de óitile tará nosíyot kobul no gorér. "وإذا رأوا آية يستسخرون." Honó mujeza zodi deikké de óitile, tará mujeza deikké de óitile, tará híyanor mazé thattha gorér. Aró ki hoór, "وقالوا إن هذا إلا سحر مبين." Iín de kiccú noó, jadugoriye. Yar fore añára sai ayat ókkolor somporko taalluk. Yani agor ayat ókkol loi ar ehón tofsir óibo de, ziín ayat ókkol asé fañssúa foijjonto, iínor dormiyanor mazé hon dóronor taalluk. Eén óile añára sai, aziyar de asé foila nomboror ayat zibá asé, "فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب." E ayat ibá loi Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, ze munkirin ókkol asé, ze tará besotor inkar gorédde kafer ókkol asé, mucrik ókkol asé, ze tará mukazzibin ókkol, mani resalotoré takzib gorér, hácor nocor, besot iín honódin noóibo, ói nofaribó, ónnan mumkin nái bóli tará ze tará niki de asé, iínoré muhál buzedde asé, iínoré tordid gorér, ar tarár de asé jehalot adde, tarár de asé bekufiré boyan gorér. Hán tóile e ayat ibá loi aró, zibá 11 nomboror ayat asé, aziyar dorosor foila nomboror ayat, ibár mazé Allah taalaye ze tará hácoror, nocoror, besotor inkar gorér, tarár tordid, resalotoré zútholar tarár tordid, ar tarár bekufiré ki gorér, boyan gorér. Hiyár fore aiyaró 12 nombor ayat, mani "بل عجبت ويسخرون" dóri 17 nomboror ayat foijjonto, "أو آباؤنا الأولون" foijjonto, yiántit e kuffar ókkolor Ze tará niki besotor inkar gorér, ze tará resalotoré takzib gorér de asé, hítarare de asé rodde amoloré boyan gorér. Mani taráre Allar torfóttin dalaile nokoli ókkol donor foreyó, dolile akoli donor foreyó, tará de asé nizor hóddor mir uore, aró de asé héndilla dhothi roiyé de, thatta mozak gorér de, e dóronor tará naziba hórkot ókkol gorér de, nalayek hórkot ókkol, nalayek koul ókkol gorér de, iínor de asé boyan der. Yáni foóila nomboror mazé taráre Allah taalaye uggúa dolile akoli loi aró tará zibá hácor nocoror besotor inkar goijjé, híanor tordid gorí aró de asé, hámaka besot óibo, hácor nocor óibo de híanor sabit goijjé. Híar foreyó de asé, tará de asé, e dalail ínoré sámne rakí, dalaile akoli ar de nokoli bekkúnoré sámne rakí, tará de asé hondilla de asé sorkocir mazé aiccé de, tará rodde amol ki, yíanor de asé ki gorér, boyan gorér. Hé noóile húlasa hotá óilde, Allah subhanahu wa taalaye yián tin fastaftihim hoi aró zibá 11 nombor ayat asé, ibár mazé taráre rod gorér. Ze tará munkirine besot asé, taráre ki gorér? Inkar gorér. Toi añára sai, yar agor ayat ókkolor mazé Allah subhanahu wa taalaye touhidor de asé boyan goijjé, touhidor dalail ókkolore pec goijjé, touhide rububiyotor dalail ókkolore pec goijjé. Yián te aiyaró ítarare rod gorér. Munkirine besotor, ze tará niki manúic asé, kuffar ókkol asé, mucrik ókkol asé, ze tará de asé, manúic ókkolore mari félai baade amotta zinda goríbo hoódde, hésab kitab loibo hoódde, yián ói no fare buli ze tará inkar gorér de asé, taráre rod gorér. Toi besotor inkar gorói ar rotar de touhidor loi aró, touhid loi aró ki dór, hon dóronor somporko? Yián to zahér. Kiyólla? Touhide rububiyotor mani óilde Allar zedún afaal ókkol asé, hín bekkúnore Allalla hás gorón, Allah hín bekkúnor uore kader de híanore mani lon, Allalla sabit gorón, mani Allah taalaye ham hín bekkúnore gorí fare. Age añárattú sáf gorí buzá foribó de touhide rububiyot mani ki? Touhide rububiyot mani Allar zedún afaal ókkol asé, yáni ehéya, zinda gorá, imatot, mara, erzak, rizik diya, endilla za kessú asé, ín bekkúnin Allalla buli sabit gorón, Allar gairolla buli gairottú nofi gorón, Allalla sabit gorón, sabit gorón hoóñtine Allar sáñte ói fare, Allah taalaye gorí fare de, ar honókkiye no fare, yián mani lon. Héntolle touhide rububiyotor mani óilde Allah sob kessú gorí fare. Yáni touhide rububiyotor húlasa óilde, "Innallaha ala kulli shay'in qadir." Allah taala hár cizor uore kader. Hén oddótile hár cizor uore kaderor motolob óilde Allah taalaye manúic ólore mari félai baade ar motta zinda gorónor uore kader. Yáni besotor uore kader, hácor nocor kayem gorónor uore kader. Ela zodi kuffar ókkole zodi zetará inkar gorédde asé hácor nocoror besotor, hítara héntolle touhide rububiyotore maner fán gorí aró dóro touhide rububiyotore no maner. Hétolla Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, edda hottí tará touhide rububiyotore ekrar goré maner. Ar edda hottí besotor héçe zadde óitile tará besotore no mane. No mane mani héntolle touhide rububiyotore yó no mane deri. Héntolle goiyáke tará touhide rububiyotore no maner. No kezattó maner, Allah taalaye tarár uggwá dolil pec gorér. Aró cúndor gorí sai añára. Touhide rububiyotor mani Allah taalar zedún afaal ókkol asé hín bekkúnor mazé Allah mustakil, Allah taalaye zetúnot zaré zendilla mone hoó, ze bafe gorá fore hé bafe gorí fare, mani إن الله على كل شيء قدير, Allah taala fottíkkan cizor uore kader, gorí fare Allah taala. Yar fore aiyaró tuñí zodi besotor inkar gorór héen goddé óite gile, Allah taalaye besotor uore kader noó héen óibo. Besotore no manor mani Allah taalaye hoótte ín gorí faredde. Honódin dase manúic hodún mari félai bade, mori zai bade, hín dase ar motta zinda gorí fadde hían mumkin no, muhal hon mani Allah taalaye dase besotor uore dase ar motta hácor nocor kayem gorónor uore tuñí ki no, kader no. Eheyar uore ar motta saniyan zinda gorónor uore tuñí kader no héen hoilá de Allah taala. Héen tóile tuñí touhide rububiyotore manor fán fán lagedde tuáñttin, tuñí touhide rububiyotore no manor ódode. Héen tóile besotor inkar mani touhide rububiyotore tuñí no manor de. Touhide rububiyotore no manor mani dorforda touhide uluhiyotore no manor. Touhidainore tuñí no manor. Zeéñtte tuñí besotor inkar gorór, ar edda hottí touhide rububiyotore manor fán gorór. Tuáñr dase koulor mazé, tuáñr koul ar de amolor mazé munakasha óiye de tolla buli. E kuffar ókkol ziín asé híine touhide rububiyotore manor fán goré, kintu dase maadore héndilla hácor nocor no manonor zoriya dase adda hottí touhide rububiyotore no mane. Tarár koul ar de feélor dormiyan mazé munakasha óiye, Allah taalaye tarár eggúa dase ebá eggúa dolil pec gorédde, dolile akoli, zibár maiddome tarátte honó kisíma dase ar no manonor dase rasta no táibo. Cúna ce Allah taala hoitó sádde, فاستفتهم أهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. Allah taalaye hoódde, ai Muhammad, tuñí tarátte fusár lo de, فاستفت, fusár lo, هم, munkirin ókkolotte fusár lo de, أهم أشد خلقا. Tará ki beci sokto foidaicor etebare? أمن خلقنا, naki dase asman, zobin, fahár, héndilla dase jinnat, héndilla fírista ókkol banai de, tará beci sokto. Toi dolile duror mazé céc. Ibá uggúa dolile akoli diyé dé. Tuáñra to touhide rububiyotor ekrar gorór. Mani Allah taala sob kessú gorí fare, Allah taala dase, Allah taalar afaalor mazé mustokil, Allah taalar afaalor mazé honíkkare córik gorá no zaibo. Héen hoi zedún niki Allah taalar afaal asé, ín Allah taalalla sabit goró. Hían mani asman, zobin, zedún kainat ókkol asé, ín bekkín Allaye foida goijjé dé. Age nu accíl, ehón dase bela nomuna, bedune misil, Allah taalaye foida goijjé dé yián hoó. Kintu tuáñra dase besotoré no manor. Mani Allah taalaye mari félai bade mutta zinda gorí hoódde yián no manor. No manonor mani Allah taalaye manúic ókkolore mari félai bade manúic ókkol zator mazé héndilla meçi ói zaibogói. Manúic ókkol zator mazé dase kene zaibogói. Héndilla dase meçile aró dase ekói zaibogói. Fóñsi goli zaibogói. Ar motta Allah taalaye dubara foida gorí no faribó, foida gorá no zaibó, foida gorí no faribó. Foida gorónnan muhál buzó de, yián óilde asól problem. Problem óilde yián. Hétolla Allah taalaye hoitó sádde, tuñí taráre fusár lo de. Asman zobin banonnan ki Allah taalattún tuáñrar nozdik sokto, naki tuáñrare banonnan sokto? Hámaka hoó foribó de, asman, zobin, héndilla fírista, fahár ókkol, doriya ókkol, ziín banai Allah taalaye híin banonnan sokto buli hoó foribó. Hán tóile insán zatire banonnan sokto noó buli hoó foribó. Hán tóile sokto cisín banai faijje de óite gile Allah taalaye tuáñra insán zatire dase Allah taalaye ar motta banai no faribó hoódde mari félai bade yián hontú buzá zar? Ze Allaye tuáñrare ebbe nu accíla de nístottún hástor mazé ainné. Honó mesal sára, honó nomuna nu accíl, bemesal, bedune misil. tuáñrare foida goijjé, asman zominoré foida goijjé. Tuáñra hoódin hákir sis ókkol. Híinore Allah taala ede asé mari félai bade ar motta héndilla de asé foida gorí nofaribó hoódde, yián de honó akoli, mani akolmon ókkole nohoibó. Zobke eén hoibó de, foóila cúrur mazé mesal sára zibá ze zaate niki foida gorí faijjé, hé zaate de asé dubara, sebara de asé, héndilla foida gorónoré híba hámaka hámaka de asé kader óibo. Hé noóile kúlasa eddúr de ki, hámaka kafer ókkole yián hoibó de, asman, zobin, iínoré banannan Allah taalattún añáráre bananottú aró de asé, añárar nozdik sokto. Mani, añáráre banaité héddur asé muckil ham no. Héddur ocubida no. Bolke de asé asman zobin banannan yián de asé aró de asé kene óibo? Muckil óibo. Hé noóile ehón hotá aiyér de, añárar mohlukator nozdik, mohlukator híkka kéyal goillé, fotteggúa mohluka eén hoiyúm de, añáttún ekkán dhoóñr sis banaití de asé muckil ó, cúñço sis banaití muckil no. Hé hísafe añárar híkka nozor gorí aró de asman zominoré Allah taalaye eén muckil hamoré bemesal banai faijjé de óite gile, insán hoóde híinoré Allah taalaye de asé mari félai bade ar motta de asé notun gorí bananor mazé honó muckil noóibo. Foóila banai de híyattú aró de asé asán óibo. Híyanor kiyólla inkar gorá forer? Barir mazé hoitó sailé eddúr de, ekkán sis notun bananottú, banannan muckil. Añára insán zatittún ekkán noiya sis banannan muckil. Kintu banaiya sis ekkánoré báñtai félai bade ar motta híyanoré banannan, dubara banannan asán. Yá iyót asé, kafer ókkoloré hoitó saádde, tuáñra hondilla biyakuf, tuáñra hondilla biyakkol, tuáñra hondilla jahel. Tuáñrare Allah taalaye de asé bemesal banaiyé. Asman zobin duniyar kainat ókkolore bemesal banaiyé. Ar motta tuáñrare de asé Allah taalaye báñgi félai bade de asé notun gorí banannar mazé muckil buzódde ibá hondilla? Foóila cúrur mazé bemesal banaiyé de híyanoré ekrar gorór, ar motta báñgi suri ar motta notun gorí banai faribó hoódde e cissánoré inkar gorór. Halake duniyar mazé dostur asé de, noiya banannan muckil de. Banaiya sizoré báñgi ar motta banannan ki no, muckil no. Hé noóile kúlasa dolil eddúr óibo de, Allah subhanahu wa taala hoitó saádde, tuáñra kafer ókkole asman, zobin, pahár wagaira iínoré Allah taalaye bemesal banaiyé buli hoó, tuáñrare yó Allah taalaye bemesal banaiyé buli hoó. Ar e cissánoré ekrar goró de, tuáñrare banannanottú aró asman zominoré banannan yián sokto. Ela mosola óiye de, e hotágan de asé ukula ókkolor nozdik sábet de, ze honó uggúa maincé ekkán notun sis banai faijjé de óile, sis híanoré ar motta báñgi suri banaité saádde óile banannan talla aró bicí asán ó. Hán tóile ehón tuáñra zibá besotor inkar gorór, híbaré foóila nomboror mazé hoiyúm de, tuáñrare Allah taalaye banaiyé né? Banaiyé. Notun hísafe banaiyé, bemesal banaiyé. Te ar motta tuáñrare mari félai bade báñgi suri ar motta bananor mazé Allah taalattú honó muckil no. Kiyólla ukula ókkolor nozdik híyan sábet de. Tuáñra yó hoi faro ekkán sizoré notun banannan muckil de. Banaiya sizoré báñgi banannan honó muckil óddo no. Yá yó tuáñrare yá foida goijjé Allah taalaye, mari félai bade ar motta foida goron honó muckil óddo no. Yíanoré inkar gorónor mani tuáñra, inde tuáñrar bicí jehalot, tuáñrar hémakot, tuáñrar asé bekufir hotá. Yárfore dusra arekka torki gorí hoitó saádde óile, tuáñrattú aró asé boro boro mohlukat ókkol ziín asé, bemesal banai faijjé Allah taalaye. Toi híinoré báñgi ar motta banai faredde óite gile, toi tuáñrare kiyólla motta de asé banai no faittó? Toi besotor kibáfe de asé héndilla tuáñra inkar gorór? Toi kúlasa hotá óilde, ziíne besotor inkar gorér, kafer mucrikin ókkol asé, ítarare Allah taala hoitó sádde, tuáñrar inkar yián honó halotor mazé thík no. Kiyólla, tuáñrar ekrar asé de, Allah taala tuáñrare bemesal banaiyé. Hán tóile ar motta tuáñrare mari félai baade ar motta Allah taalattú banana honó muckil no óibo. Kiyólla, honó uggwá maincé honó ekkán cis banadde óite óile dó mohlukator bútottún. Hítattú foóila bana ziyán asé, yían ammá muckil óde. Sániyan dusra motta bana hán hoddé óite óile báñgi suri yían honó muckil no. Yáyo, Allah Khalek, Allah Malek, ala kulli shay'in qadir. Ibáye tuáñrare foóila motta banaiyé de óite gile, dusra motta mari félai baade motta banana honó muckil ódde no. Ziyánore tuáñra inkar gorór, yían sorasor tuáñrar hémakot. Arekka torki gorí zai no dile, ki tuáñrare banannan muckil, naki dase asman zobin banannan muckil? Asman zobin banannan muckil hoiba tuáñra. Hé asman muckil ne ham udda gorí faredde óite gile, tuáñrare ar motta dase mesal sára banai faijje de híbaye, ar motta dase báñgi suri banai no faribo de yían honódin no fare. Kiyólla tuáñra ekkán cis, hákir cis. Hákir cisore banannan dase sadaron añárattú dó muckil no. Halekottú ki muckil óibo né? Ekkán kétir báñca dase cúo cúo goré de, héndilla dase dán cúo goré de, ekkán báñca maitté de, báñcare báñar ar motta ekkán te arekkán mazé lari banai fán héndilla óibo diri. Ar za óibo goi, eçé za kessú muckilat de asanor hotá hoó giyé, iín óilde mohlukator híkka saiyóre hoó za de. Buzáibolla buli hoó za de. Allah taala dase, ódode taráre dase, buzáibolla buli hé dóronor gorí hoiyé de. Ar noóile Allah taalattú honó ekkán cis, cúñçottú cúñço, borottú boro, muckilat de asan nái, Allah taalattú bekkín asan. Kiyólla Allah taala ekkún hán hoilé, foi ekkún ói zaibo goi de eddur. Yar fore Allah taala dase insán zatire nizor ekkán dase insán zatir komzurire dase buzáibolla buli, insán zati hoóde ibár asé bicí hákir de híyan buzáibolla hoóde buli hoitó sádde, "Inna khalaqnahum." Hoóde aññí taráre banaiyí hoóde insán ókkolore, hum min tinin lazib. Mani meçi loi aró, meçi loi aró. Tuin hoóde, tuinun hoóde at-turabul makhlutu bil ma. Biza meçi, biza meçi. Lazib mani al-lasiku bi ghairihi. Arekkán cis loi mili aró táa de, mulsok ói táa de íba, héndilla, eén hoódun biza meçi, ziyán niki arekkán cisor mazé lagi táke, hátot loile hátot bazi táke, ekkán ekkán loi bazi táke, húde meçi hín ekkán ekkán loi bazi táke biza de, ar honókkanor mazé boille héçe bazi táke, héndilla hoódun mani biza meçi loi, fúñt meçi loi banaiyé hén hoddúa. Te Allah taala hoóde sádde, tuáñrar asé eto kisímma takobburi ókkol, héndilla inkar ókkol, baade dase ki hoó, resalotore no manor, ikká no manor, iín tuáñra ki tháijjo de, tuáñrare añáttu banaití, mari félaiya de ar motta notun goittó honókkan cis óddo nái, kiyólla tuáñrare meçi loi aró banaiyí, hé meçi loi ar motta meçir mazé tuáñrare ki gorí félaiyum, busida gorí félaiyum, ar motta banaiyum deri. Hoóde inna khalaqnahum min tinin lazib. Allah taala hoóde tuáñrare aññí banaiyí hoóde tuini lazib loi. Mani biza meçi loi aró ekkán ekkán loi bazi táa de, ar honókkanor mazé bazi de, mani biza meçi fúñt loi aró banaiyí. Ei yián tinot asé ódode ar motta foida gorí faribo de híyanor asé ki gorí fare? Dolil bair gorí fare. Kiyólla, insánore foóila fúñt meçi loi banaiyé, biza meçi loi banaiyé buli hoór. Hítare koborot dile ódode meçi loi aró dase foñsi goli zai, bizi zai goi diri. Hé biza meçi hín loi ar motta banaibo diri. Yar fore ayat, "Bal ajibta wa yaskharun." Mani Allah subhanahu wa taala taráre dolaile nokoli ókkol donor foreyó Nobi alaihissalame dase ayat ókkol, héndilla dase Allah taalar dase dolail ókkol, ín donor foreyó tará no maner. No mani baade taráre Allah taala eggúa yiánti dolile akol eggúa pec goijjé. Híyar foreyó tará no maner, no manon ze tarár hóddor mir uore, bal ajibta, tuñí de asé taajjub ói giyói. Tuñí taráre dolaile nokoliya di baade yó no maner tará. Dolaile akoli di yó no maner. Ín hon dóronor ciz buli hoiyé aró tuñí de asé keneke taajjub ói giyói. ويسخرون, tará tuáñlla aró thattha gorér. ويسخرون, tuñí tarár amal sombonde, tarár de asé héndilla nokol horkotor sombonde, tarár de asé afaal ókkol sai aró tuñí taajjub ói giyói ni. ويسخرون, tará de asé tuáñlla thattha gorér. Yar for hoódde, وإذا ذكروا لا يذكرون. Taráre honó nosíhot zodi dedde óile, tará nosíhotoré kobul nogoré. وإذا رأوا آية يستسخرون. Taráre, tará honó zodi héndilla mujiza ókkol taráre dahádde óile, يستسخرون. Tará te mubalagar sáñte ki goré? Thattha goré. Aró ki hoóde, وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. Hoóde iín de sórasór zahér bahér hoóde jadugori ókkol. Hé, noóile e sairgúa ayat, híyar baade fore ar duwá ayat aiyér iín. Iín bekkín loi ar asé, tarár asé dolaile nokoli, dolaile akoliya, dolaile nokoliya, iín fonor babujudo tarár rodde amol hóraf de híyan. Tarár asé, ódode nizor de asé dawar uore, inkaror uore, de asé tará borabor doti roiyé de, tarár hóddormir uore de asé tará roiyé de, e yiánore dahádde. Te húlasa hotá óilde, Allah subhanahu wa taalaye ei sura Swafator 1 nombor ayat dóri 10 nombor ayat foijjonto. E ayat iín loi aró touhidore sabit goijjé, dolail ókkol pec goijjé touhidor. Yar fore 11 nombor ayat ibá loi aró eén uggúa dolile akoli pec goijjé de, ze dolile akoli uwar maiddome ze kafer ókkole besotore inkar goré, hítarattún ekerar gorá foijjé besot óit fare honó muhál no de híyan. Híyar foror ayat ziín asé hín, 12, 13, 14, 15, sairgúa ayat, aró muúmikká zaiyóre aró duwá ayat, 16, 17, iínor mazé tará e dolaile akoli ibár maiddome ekerar gorónor baujud yó tará de asé zibá besotor inkar goré, inkar yián honó hálot mazé sóiyi no de híyan hoi fari baade yó taráttún besotor ekerar gorá foijjé. Tarfore yó tará nizor hóddormire tará no maner. No manonor zera tarár jehalotore, tarár hémakotore e ayat, foror ayat hín loi aró buzaiyé. Tará jahel, tará bekuf, tará hóddormir uore de asé roiyé, tarár obosta ki óibo de hín fore aiyóre aró hoibó, mani fore aiyóre Allah taala قل نعم وأنتم داخرون buli hoi aró ayat loi aró hoi aibó. To húlasa, taráre dolaile nokoliya, dolaile akoliya, iín bekkín donor uore yó tará nizor gá nize ekerar gorónor baujud yó, ítara de asé rodde amol óile ki no manonor híkka, hétolla buli Allah taala lasot taráre gotá asé mafuli juab diya aibó.